Ja Tallinna Televisiooni vaatajad, käes on järjekordne esmaspäev ja käes on järjekordne aeg ühistegevuse pooltunniks. Tänase saate teemaks on perekond. Perekond on kõige loomulikum ja kõige looduslikum ühistu. Perekonnast saab alguse ühiskond. Perekond õpetab, kasvatab ja tekitab juurde ühiskonna liikmeid. Perekond tegeleb ka ühiskonna harimisega ja perekonna institutsioonist kasvavad välja kõik muud, juba natukene rohkem või vähem tehislikumad ühistud, ühistegelikud moodustised. Perekonna teema lahkamiseks olen kutsunud endaga stuudiosse rääkima kaks inimest, ühe Tallinnasse, teise Tartusse. Kelle olen kutsunud, seda näete õige pea, kohtumiseni Tallinna stuudios. Olen endale külla kutsunud sihtasutuse perekonna ja traditsiooni kaitseks nõukogu esimehe härra Markus Järvi. Markus Järvi on ka muidu aktiivne ühiskonna liige ja muuhulgas tuntud raadiohääl Klassikaraadiost saade Kua Vaadis, mida võite kuulata igal reedel kell 11. Järgnevalt vestlen Markus Järviga perekonna ja ühistegevuse teemadel. Härra Markus Järvi, mis asi on perekond teie definitsiooni kohaselt? No, perekond on eelkõige mehest, naisest ja nende järglastest koosnev subjekt, institutsioon. Ja kui sihtus perekondatsiooni kaitseks puhul on mõningad kriitikat välja näidatud, et me defineerime perekonda liiga kitsalt, siis seda kriitikat annab tegelikult suhteliselt kergesti pareerida, et me kindlasti arvame perekonna hulka kuuluvad ka laiendatud perekonna, nii nagu ajaloos on seda ette tulnud, kus mitmed põlvkonnad elavad koos, toimivad ühise subjektina, ühise institutsioonina ja sellelt pinnalt moodustavad sellise ühtse, vitaalse, harmoonilise terviku. Ja see on ju olnud tegelikult ka lääne kultuuriloos ja lääne ühiskonnas ju tõeline nii-öelda majanduslik subjekt. No kui me vaatame Eesti rahva kujunemist, siis kindlasti perekond kui majanduslik kooslus on väga seotud talu mõistega. Talus elati, kõigepealt sünniti, siis elati, töötati, kasvati, lõpuks surdi ja see oligi selline ühtne üksus, et mitte ainult rahatulu teenimise eesmärgil, vaid ta oli ka sotsiaalne, kultuuriline üksus, kus siis põhimõtteliselt üksteist vastastikku toetati. Kas perekonna sees pigem peavad olema killustavad jõud või pigem ühendavad jõud? Loomulikult ühendavad jõud, et see on väga hea, mida te praegu rääkisite, et tänapäeval on tegelikult läinud kaotsi see, et perekond on ühtne subjekt ka majanduslikus mõttes, et meie riigi poliitikas on tegelikult läinud kaotsi mõiste, et perekond võiks toimida majandusliku toodangu ja ühistegevusliku üksusena. Et seda mõõdet, seda mõistet sellisena ei määratleta, enam perekonda sellisena ei määratleta ja kuna seda ei tehta, siis sellel on tegelikult suhteliselt katastroofilised järelmid meie ühiskonnas peaaegu igal pool. Sellepärast, et nii-öelda oma igapäevase pajuki teenimise pärast peavad mõlemad vanemad ennast lõhki rebima igasugustel erinevatel postidel. Lapsed pannakse riigi hoolde kande asutusse, ehk siis lasteaeda või kooli ja perekond tervikuna toimib koos või saab kokku. Võibolla parimal juhul seal kuskil laupäeval, pühapäeval, kui issil või emmel ei ole ületööd teha. Kuidas me oleme siis sellesse olukorda jõudnud, kui räägitakse majandusarengust, tehnoloogia arengust, on igasugused vidinad, kodumasinad, mis nagu annavad juurde vaba aega. No mainisite siin seda, et ema lisal ei ole laste jaoks aega, ei ole aega ise neid kasvatada, ise harida, ise neist täisväärtuslik ühiskonna kodanike kasvatada, tometi kõik ju ümber, mut kui areneb ja läheb järjest paremaks, kuidas siis seda vaba aega järjest vähem on? No see on ilmselt küsimus majandusteadlastele, et mina majandusteadlane ei ole, et seletada lahti seda, et miks me üha rohkem tööd teeme, üha vähem kätte saame raha, et miks meil ei ole vaba aega.
et pühendada seda kas loomingulisele tegevusele, hariduslikule tegevusele, perega koos olemisele ja muudele nii-öelda ülesehitavatele valdkondadele. Ja tegelikult üks tasand on täiesti puudutamata siin perekond kui vooruskasvatuse lätte. Me teame seda, et perekond on just nimelt hüveliste mudelite, käitumismudelite heade harjumuste, ehk siis vooruste kool. Just nimelt perekond toodab neid kodanikke, kes on vastutustundlikud, kellel on terve väärtuspõhi, kes on kui vaja ka isamaalised, kellel on igati niimoodi täisväärtuslik inimlik kapatsiteet hangitud perekonnast. Ja no siin me oleme tõesti nüüd sotsiaalse krahhi äärel, kui laguneb perekond, siis me väga selgelt võime ütelda, et sootsium, ühiskond, kultuur tervikuna on lagunemisjärgus. Ühiskond peaks olema põhimõtteliselt laiendatud perekondade liit. Perekonnad moodustavad hõimusid, hõimud omakorda siis rahva või rahvus, just kõik, kuidas me seda nimetame. Ja see üks rahvas siis põhimõtteliselt moodustab riigi kui selle perekondade liidu või kõrgema ühistulise organisatsiooni. Aga kui nüüd riigis kui sellises on ütleme, põlu alla pandud rahvuslus, isamaalisus, lojaalsus, pigem suunatakse inimesi tarbima võõrast kultuuri, võõrast toodangut, võõrast vahendajat. Et põhimõtteliselt, kui me räägime siis perekondade puhul seda, et perekonnad peavad olema ikkagi ühtsed ja ütleme, ustavad üksteisele perekonnaliikmetele, kuidas siis see moraal ühiskonna tasandil saab teissugune olla? Jah, see on väga selge nii-öelda õhtumaade allakäigu küsimus tegelikult, et me näeme, kuidas need struktuurid siin ühiskonnas ei soosi pereelu. Me näeme pidevalt seda, kuidas tundub, et ühiskond pigem, kuigi siin erinevad poliitilised jõud pidevalt kogu räägivad perekonnast ja asetavad selle nagu enam vähem enda poliitilise paradigma või siis toimimise keskmesse, aga tegelikult need struktuurid, mis siin praegu laiali on laotunud meie ühiskonnas, olgu need siis majanduslikud, nii nagu te mainisite, ehk siis erinevate vahendajate kaudu võlapõhise rahandussüsteemi kaudu olevad struktuurid, mis ühiskonna rikkust vähendavad, ühistegevust pärsivad või siis olgu need moraalsed struktuurid, et need on tõelise põlu all, need on tõelise löögi all ja tegelikult on küsimus meie ühiskonnas alati see, et kas me oleme moraalselt, kõlbeliselt, eetiliselt tugevad seda ühiskonda edasi viima. Me teame väga hästi seda ajaloost, et erinevad riigid, erinevad suurriigid isegi kukuvad kokku ühel väga konkreetsel põhjusel nende kõlbeline vedru või see kõlbeline nii-öelda patarei saab tühjaks. Nad hakkavad käituma deviantsel viisil ja see lagundab perekondi, see lagundab kultuuri tervikuna. Et loomulikult see visioon on väga õige, mida te praegu välja käisite, et meil on perekondade liit, see moodustab hõimkonna, erinevad hõimkonnad moodustavad riigi ja just nimelt sellisel viisil ju tegelikult saabki kodanik olla vaba, et ta toimib eelkõige ise enda perekonna subjektina, ise enda perekonna eestkõnelejana, kui ta räägib mingisugusest konkreetsest asjast või ajab mingisugust konkreetset ühiskondlikku poliitilist või nii-öelda res publika avaliku asja, siis ta teeb seda eelkõige enda lähedasi silmas pidades, eks ju. Ta vaatab oma perekonda, ta vaatab oma hõimkonda, ta vaatab oma sugulasi, mis meile oleks kõige parem selles olukorras, eks ju. On väga lihtne. On fakt, et kogu see läänepoolne ühiskond on alla käimas või on juba alla käinud paljuski. Mida teha, et seda allakäiku peatada ja suunda nagu teisele poole pöörata?
sellepärast, et noh, on fakt tõesti ka see, et ühiskond koosneb perekondadest, järelikult on ka perekonnad alla käinud. Mida peaksime pere elus muutma, tegema teistmoodi, kui me praegu teeme? Tuleb teha kõik, et luua võimalikult tugev perekond. Tuleb leida endas moraalset kindlust, et jääda ustavaks oma abikaasale. Tuleb oma lapsi kasvatada hüveliste moraalsete printsiipide vaimus. Loomulikult ennem tuleb teha seda ise endaga. Et ega lapsi ei kasvata muud moodi kui just nimelt ise enda voorus kasvatuse läbi. See on kõva töö, see on kõva töö, aga see ei ole lihtne, et ise voorustes areneda töökuses, aususes, sirgeselksuses, armastuses, ustavuses, truuduses, kõik need voorused, mis on perekonna elule häda vajalikud, need tuleb endas kasvatada, need tuleb endas arendada, et siin on meil tegelikult selline titaanlik kultuuriline töö ees. Meil igal ühel ise endaga, siis perekonnas, siis laiemas sõprade ringis ja siis terves ühiskonnas. Aga kust alustada? Kuidas arendada ise ennast, kuidas kasvatada ise ennast? See on ilmselt kõige raskem küsimus. Mida peab inimene tegema, kust alustama peab? No, mina arvan, et tuleb tagasi pöörduda lääne sivilisatsiooni ühe kõige elementaarsema mõõtme juurde, ehk siis vaimse mõõtme juurde. Selleks on olnud kristlus. Ja tuleb hakata endas nii-öelda kasvatama neid vooruseid. See ei ole ainult inimese töö, et kristlus näeb seda loomulikult ette religioosse projektina, et see on nii-öelda inimese ja jumala vaheline koostöö, mis seal toimima pannakse. Loomulikult ei tähenda see seda, et perekonda ja hüvelist perekonda oleks võimatu luua ilma nii-öelda religioosse taustata. Vastu pidi, perekond on tegelikult ju täiesti naturaalne, loomuomane printsiip inimesele, et olgu inimene ükskõik millisest religioonist, millisest rahvusest, milliste veendumustega, just nimelt see, et luua hüveline perekond tegelikult kuulub inimese juurde, et inimene peab hakkama nägema neid printsiipe, mis perekonda reaalselt üles ehitavad. Ja tuleb seista vastu nendele hukatavatele mõjudele, eelkõige sellisele vaimsele kultuurilisele korrosioonile, mis tänapäeva ühiskonnas aset leiab. See tuleb teha teadlikult, oma lapsed tuleb kasvatada selles vaimus, et nad sellele vastu astuksid, sest nad iga päev elavad selle korrusiivse söövitava kultuuri sees, mis rõhutab individualismi, eelkõige minu enda edu on see, minu enda hüve on see, mis on esimeses järgus. Teiste inimeste edu ei ole seda, teiste inimeste hüve ei ole seda. Ja just nimelt sellest individualistlikust maailma nägemusest tuleb hakata loobuma. Aga perekond on jällegi kõige parem. Me teame seda väga hästi. Kui me tuleme suurest perekonnas, näiteks, kus meil on vennad õed, seal õpitakse see asi juba eos ära. Eks ju. Et kui emme või issi ostab kooki, siis kooki tuleb jagada. See ei ole ainult minule. Eks ju. Ma pean jagama õdedega vendadega. Eks ju. Et väga lihtne. See selline baasvooruslik printsiip õpitakse seal ära ja selles mõttes on see muidugi tohutu nõiaring, et kui kasvavad peale inimesed, kes mõtlevad ainult individualistlikult ise endale, siis nad ei suuda luua tugevaid perekondi. Ja kui nad loovadki mingisuguse perekonnalaadse moodusti, see ütleme niimoodi, siis on see väga, väga aldis lagunema. Ja see viib sellise spiraalina ühiskonda pideva nagu allakäigu juurde. Et siin on nagu väga-väga palju, mida vaja teha. Nii et jõuame ka siin tagasi meie Eesti Vabariigi põhiseaduse preambuluni, mis ütleb, et kõikumatus usus ja vankumatus tahtes, see tähendab ka perekonna sees, peab olema seda vankumatut tahet kasvatada ise ennast, aidata kasvada ja õpetada ka oma perekonna kaasliikmeid ja lõppkokkuvõttes laiendada seda tegevust tervele ühiskonnale. Ma arvan, et need sõnad, mida te ütlesite, on väga tabavad. See põhiseaduse preambul on täpselt see, mida tegelikult võiks ka perekonna elus isiklikus vooruskasvatuses arvesse võtta. Ja üks on kindlasti just nimelt see, et perekond, ühiskond, mõtlemine selle peale, kuidas teised saaksid
paremini loobuda sellest individualistlikust maailma nägemusest. See on tegelikult üks võti, mis aitab luua paremat ühiskonda ja aitab luua hüvelisi perekondi. Head televaatajad! Oleme saatega jõudnud tagasi Tartusse ja siin Tartu stuudios ei ole ma mitte üksi, vaid külaliseks on Jaan Leetsaar, Eesti Maaülikooli õppejõud ja Akadeemilise ühistegevuse seltsi esimees. Jaan Leetsaar, mis asi on perekond ja kuidas on perekond seotud ühistegevusega? Looduses olev perekond, kas ta on siis inimeste loodud või siis loomade lindude loodud, see on kahe sugupoole liit. Ja kahe sugupoole liitu eesmärk on siis toota, kuidas öeldakse, oma liigile järglasi ja selle nimel tehakse siis koos tööd. Ja tulebki niimoodi välja, et inimühiskonnas on mehe naise liit, kuhu siis liituvad ka lapsed ja võib-olla ka esivanemad. See on läbi aegade olnud juba, me ei tea, kui kaua aega tagasi sellised kooslused tekkisid, aga nemad on erilised selles mõttes, et perekonda ei ole kunagi ametnikud kokku laulatanud või kirikupapp ei ole neid kokku laulnud ja nad on liitunud looduse käskude sunnil. Ja perekonnas on siis kõik tegevused niimoodi korraldatud, et tegemist on sisuliselt ühe esimese astme ühistulise ühendusega. Mis seosed on perekonnal ja sellisel mõistel nagu talu? Talu on olnud läbi aegada perekonnale elamise koht. Ja see elamise koht on natuke laiemas mõttes. Seal talus sünniti, õpiti, käidi koolis, õpiti tööd tegema, peeti vanadusepäevi, lõbutseti, käidi ehal näiteks ja seal talus tõtt öelda ka surdi. Nii et talu on inimese jaoks enamat kui mingisugune ettevõtte. Ja talu on elamise koht, kus on ka ettevõtte funktsioonid. See tähendab, talu peab tagama kõikidele talupere liikmetele vajalikud hüvised selleks, et perekond saaks elada, lapsed saaks hariduse ja kõik oleks söönud ja terved. Meie tänane ühiskond ei koosne paraku peaasjalikult mitte enam taluperedest, vaid on linnaperekonnad. Ja paljud linnaperekonnadki ei ole tavalised perekonnad, vaid on kärgpered, suhted on keerulised. Kuidas see tänane perekonna tervis mõjutab ühiskonna üldist tervist? No üldiselt ega seda looduslikku jõudu ei ole võimalik päris ära võtta ka suure rahaga. Ega ei ole võimalik ka päris linnastuda inimestel. Nagu me täna näeme, on väga palju noori inimesi, kes on kolinud sõna otseses mõttes esivanemate tallu tagasi linnast ja kerge elu pealt, nagu öeldakse. Ja tuleb välja, et inimesel on selline loodusega suhe, mis teda hoiab nagu maal ja talus kinni. Talu või talundi koht inimese jaoks on selline püha paik. Kui nüüd võrrelda kahte mõistet, riik ja perekond, kuidas nad on omavahel seotud? Algselt on ikka olemas meil perekond ja perekonnad siis moodustuvad või moodustavad näiteks talundite gruppi, kus nad pere elavad. Ja sellest talundite gruppiks moodustub siis külakond või siis vald ja sealt vallast edasi saame kõige järgmise astme, ongi siis kas maakond või riik. Ja tegelikult ikka oma riigi tekitajad, loojad ei ole keegi muu kui perekonnad ja talunikud selles juures. Need on põhilised tegijad. Muidugi meie tänapäevases ühiskonnas on üsna palju sellist tehnilist moodustist juurde tulnud, nagu linnas elavad palju korteritega elamutes inimesed, samuti perekonniti koos, kuid nad on kuidagi sellest loodusest eraldutud ja nad ei ole nagu selles mõttes, ma ei taha nüüd ütleda paha sõna, täisväärtuslikud. Nad on ka täisväärtuslikud, aga oma kindlate kitsendustega. Ja looduses olemine õpetab ka lapsi suhtlema loodusega selle seadustest ja rütmidest aru saama ja nende järgi elama. See on suur erisus tegelikult. Kogu läänepoolne ühiskond, seal hulgas Eesti ja Euroopa Liit, on kriisis. Meil ei valitse mitte terve mõistus, vaid meil valitseb raha. Iga küsimuse eeltingimuseks on see, kas meil on raha, mitte see, kas meil on tahtmist, oskusi ja mõistust.
ühiskond ja riik selles mõttes on haiged, aga kui riik on perekondade liit, kas võib siis öelda seda, et perekondades on näha lagunemise märke, et perekonnad on haiged? Vaata, see nähtus on ka meil ühiskonnas olemas. Kas või see, et meie lähme, meie noored mehed käivad Soomes Kalevipoega mängimas ja edasi. Selle tulemusena tegelikult lagunevad väga paljud perekonnad ja tekivad konfliktid perekondade sees ja tekivad igasugused sellised ebanormaalsed olekud. Noh, see tähendab seda, et kui üks abielu pool on kuid perekonna juurest ära, siis ta ei ole selle perekonna jaoks enam täisväärtuslik liige isegi. Ja siit hakkavad ka sellised lagunemise tendentsid ja tunnused. Nii et me võibolla selles raha jõul natuke pürgime kaugemale sellest looduslikust keskkonnast, kuhu juurde me tegelikult kuulume. Ja selle rahal on tegelikult opiski, mina ütleksin, perekondi lõhustav toime pigem kui selle, seda kokku hoidev. Aga mida me tegema peaksime, et perekonnad korda teha ja läbi selle ka riik korda teha? Küsimus onki selles, et me peaksime püüdlema vast selle poole, et taastada sellised looduslikud või poollooduslikud perekonnad ja nende koostöö ja ühistegevus selle juures, et me ei oleks enam ainu üksi selle suure raha kummardamiseks valmis, vaid püüaksime leida lahendusi just nimelt oma pere jaoks ja rahuldada rohkem perekonna vajadusi teiste meetoditega, kas otse omale toitu tootes või hüviseid tootes samamoodi. Nii et see on vast on mingisugune võimalus ja koos tehes ja koos korraldades neid asju tuleb asi palju lihtsam alati välja ja terve maailma kogemus on ju näidanud, et taludes elavad lapsed on tervemad mõnes mõttes, nad ei ole nii allergilised ja nii haiged kui linnakeskkonnas olevas allergeenide valdkonnas olevad inimesed ja lapsed, kes siis peavad igapäev sisse hingama seda heitgaase ja sööma ka sellist nõnda nimetud rämpstoitu. Aga kui ta on ikka ehe toit, mis tuleb oma põllu pealt ja siis ta on alati tervislikum, kasulikum, pere on tervem, lapsed korras ja nii on kõige parem see asi juures. Võt selle poole me peaksime rohkem pürgima ja võibolla meil ei ole vaja ilmtingimata taga ajada neid ülisuuri kasumeid igast ettevõtmisest, vaid võibolla vahel vaadata ka, kas see on perekondadele hea selline tegevus, mis nad teevad ja toetada hoopis seda pidi neid. No mainisid siin just seda, et võibolla ei peaks olema see kasum või raha eesmärk. Kui me vaatame näiteks perekonna majandamist, siis isa ja ema ei küsi üksteise käest vastastikuste teenete eest näiteks siis raha või ei maksa üksteisele lapse kasvatamiste eest või ütleme siis ka söögitegemise eest, koristamise eest, et kõik lahendatakse ühistegelikus korras vastastikusel põhimõttel. Aga milles siis see, et nüüd ühiskonna tasandil, ühiskonna kui perekondade liidu tasandil sama asi ei toimi ja jällegi kui võtame teatud iseloomu omadused, mis kehtivad perekonna puhul, no näiteks nagu lojaalsus, truudus, need hoiavad ju perekonda koos, seda me ju väärtustame, seda ka ütleme ministeeriumid, riigijuhid, igasugust ideoloogid ütlevad, et see nii on õige, aga millegi pärast me ei väärtusta neid samasid põhimõtteid nagu lojaalsus, truudus, omade eelistamine, isamaalisus ühiskonna kui terviku puhul, et miks see on niimoodi? No vaadake, see ongi selles, et me oleme hüljanud sellise talu elu ja perekonna üldse majanduslikust mõtlemisest. Ja tegelikult meie majanduslikud mõtlemised on suunatud ainult sellele, kuidas teenida suuremaid kasumeid. Ja mida suurem see kasum on, seda edukam on see inimene, seda rohkem ta saab tunnustust ühiskonnalt ja riigilt ja võibolla ka pankadelt igalt poolt mujalt. Aga samal ajal võibolla me peaksimegi neid väärtushinnanguid natuke muutma. Võibolla lõpetuseks ütle need praktilised sammud, mida inimesed ja mida perekonnad võiksid järgida, et oma elujärge parandada. Üks selline mõte on tõesti läbi jooksnud läbi aegade, et me peaksime oma lastele ja ka täiskasvanud inimestele rohkem rääkima ühistegevuse väärtustest.
ja nendest samadest asjadest, mida sa siin nimetasid rohkem ja toonitama just seda talupere erisust võrreldes teiste näiteks ettevõtetega või aktsiaseltsidega või osaühingutega, mis on noh, orienteeritud raha teenimisele. Et selliste põhiväärtuste toonitamine ja nende austamine, see on vast üks selline tee, mis viiks meid tasapisi, kuid kindlalt edasi. Hea ühistegevuse pooltunni vaataja. Sellised olid saatekülaliste mõtted, sellised olid minu mõtted. Järgmistel kordadel juba uued teemad. Kohtumiseni!